Story Island. Diego Betsakalava tonga soengo sibe. Maro mpifaniny na lehilahy sy vavy avy amin'ny faritry maneran'i Madagasikara. Célibataire na hitsapa fidélité ny couple andreo anatin'ny fantsava raiky mahery fiainanandreo filmé anatin'ny villa fitsapana finamana fitiavana tokiky ranomasy. Misy ny élimination mandritra ny aventure hoarantsika karakory avy ny finamana karakory ny fankahalana amin'ny volo ary mety hiteraka tantara mpitiavana. Azao vola hoe mety ahazo azy. C'est vous qui décidez. Story Island saison 2 tantara vaovao-nosy. Story Island. Ouais, mbola tsara jiaby. Efa hainareo donc raha misy tsy haiko na mbola tsy hainareo fo le parc nandeha de après kelin'izy nandeha izy nagnano story hoe za hisaraka amin'ny NG hoe zaho izy tsy mahazaka tsy mahavita mora distance quoi de sisy raha afaka ataoko za tsy fagnaraka aminazy amizay fa zegny choix anazy bon lehilahy zegny tsy boaka hery-taogno mamy zay fo raha volaniko anao so vadia mahita avany tsara ok. Coucou Diaby, à propos de notre rencontre, ça s'est bien passé. Nashiro Kurangatang. Kurangatang dek pizza na digane factory chilane. Tellement Kurang Nashiro. Pizza fa na dinga fat chilane fait fa. En tout cas, on est dans une bitchina puisque c'est grand naton tam naka faut une chine tiret ko e rakare ngandal mbarako izande ndis namni restaurant nande gaka jus et tout fa rana ton tam naka tenga we tampo tam naka zay rana ndalo voilà fa enao mo ipoka izy volagna lelainy magenga magnano raha zy tiako e zegny fa zay fitio mo nandeha niboaka nisy soirée nataonay zay nandeha taxi be de tanko nigakagaka fa ianareo namonamo igny de tafagnanognano raha tsy fatao fa bon igny raha fa nandalo fa ianareo boka antegna fa azazony raha ty de jery milasa mialala amin'ny place fa en tout cas ndraiky nilamigny raha jiaby fa hitatsika eo fo ino raha mandalo fa pour l'instant zegny c'est l'amour fou quoi. De à propos ni Jehany nivolagna taminareo izy hoe andeha za matoky fa izy mamo fo izy nivolavolagna raha karaha fa zay ato tsisy problème aminazy même manafina karaha tsy mila tapiata efa hainareo zao voly zegny misadapte olo jiaby aminazy tsisy problème ça va raha jiaby. Story Island, c'est le mouvement, rencontre en amitié, l'amour et fraternité. Story Island, c'est savoir vivre ensemble. Ayatiga Panoji, jusqu'à Faran Matodi. Ça va? Bien dormi? Bien dormi? Mana sekali dia rasa kemarin enggak. Musuh ini. Mana
Pare? Vas-y. Zay, zaboka koa mangalana. Zaboko masina. Que karakory manareo redigion zo matety ianao amindreo trano kisaka tsy zay te Za lesbienne. Sisy fa raha ny tenenany Angela hoe nijery miaraka mihitsy tena siary. ka nareo ma tsy miaraka Tsy miaraka fa juste hoe ino edy inspiration anao jeu nandeha misepasefika io juste hoe fiavlefa Ino tiara. tondra sara amindrovela. alefa kubembadiko vilvilesa Beleza. kaiko to izy Duro comme tifagna avanareo. naka plastique Manontany Dieu c'est comment avec 4-7. Et c'est comment vraiment? tietienao aza aminazy C'est Sisy za fa za lesbienne. angela pek basa Karakuru. Za sagnatria. io raiky Ia. ty ty hoana Mo zato fa manambady e. hoe koa baka amegna jipo Ino koa siela ty? amegna jipo ndraiky bobo amlara Même moi za koa tsy ça va. afiky bebe rehefa marary tsy fanafody aty avia Fodinao kabojy. anao marary zay Viavle. sapaka drako amvola aty misy fanafody ino mazozo Kabu. nalale Kabojy farafodinao. anao ndraiky raha kapokapoenao zay alefa kobegny ala io avia baka Eh. otobogosy vela andro any Efa commence tiatsika otrog mba toa hitantsika bokosy. anao zay tsara hitany siky zay koragnany aligny sérieux raha za tsara nahita legilegi baka amradosy Aza ataonareo zay trôngo. Miaratra anao hoe, mba miaratra loatra anao na fiainanao. fiainana anjovy Trôngo drako gaga ndraiky patalogno mas tsy zao angolo malitsariny ao tava charbon resho avô vary atoera zef nagnino koa ma me C'è quello. avô vary avolako zay Aiza le ranona pango. Teo fa tsy fatiny vary io charbon resho tava charbon misy maka vola koa ranona pango zay mipetraka ranona pango mipetraka ty amin'ny tena mamotegna Sady nanomboka vina koa raha napanga atao glacé. ka za mitesta za. samba nahita frigo io La soupe glacée. Za tsy lasopy tsy ndraiky miranigny namboa Trôngo manovy rano mafana zao. fa iny any andrasanao tsy vidan'le izy tsy mara mampitokikanao amizay Rano izy mafana ho azo zao. sabeda lokisanareo ao Rano mafana. Rano mafana. vary ataova satapera ataova sabeda Dokotera ny kodera napasa boboka. Manana dokotera le tena ty za. Fa za afaka mando dokotera. ndao midiana raha zegny Miandro nangalo ianao. za ndraiky Tsy apportant afaka fahasalamana ty zazavavy ty za. afaka mandeha mihinan-tanany any za Tete Soamberanareo. ajako ty Toy zany, ty. nareo Ohatra foko maty mampalahelo mosary zay manao. anareo ko maty mosary fa tsy za misy vola ma restaurant eto mety andehanako tsy sasaloha za raiky Za manaraka anao de français. maragnaranao za manampiatranao nina de merde io anao sady tsy tia vola nakapo akajiko tsy mila de vidividianana zay fa zay raha vidinareo aty foloko aminareo Zay ndery io.
Andeha drako na mandeha isaka mare tsy problème. Avy eo bokamo. Ino? Tsy misy ao Antananarivo? Vidina tomaty. Tomaty. Amin'ny épicerie. Menaka. Merci, Mr. Bagmo. La télé se malade avec PPR là, mais c'est la série. Quando eu vou te comer esse bebê, sabe? Ele não era constitucional no outro. Mesa tumbo, bem mesa eu. Uma mesa maranja, tanto como bani. Tava feia tão. Tomate em si. Ano mamarinho, sabe uma sarada? Samara. Tomate. 2 000 reais. Zeno, 10 000 francs. Isso não? Non a d'une entente. Et jambon qui sont pas. Slambo. D'accord, merci beaucoup. Emily. Que azoma nini anao tamin'ny discussion ni 47 ndraiky Angela. Oui, j'ai ça. Oui, mino anao fa nidragy Angela mary 47. Tsy haiko loatra. Kabary lehilahy bako izy lehilahy manaiky eo. Za tsy présente. Déjà tsy afa confirmer hoe za matoky Angela na matoky 47. Ifa Rehefa avy anao nidragy za raiky volagna anao tsy nidragy fa tsy haiko ny tegna marika. Za tsy afa mangala côté ny 47, za tsy afa mangala côté ny Angela. Voilà. Antsika manko tsisy présente. Mosha. Karaha za bako za tsy olo tia la guerre. Olo koa magnano azy za fa tsy ao fô. Za koa tsy tia. Za koa. Anao za miala teo e? Anao mbotaria edy e? Fatafara. Fa tsy hitako nandiananao tary. Manambela hoany zany. Tsika miresaka entre antsika. Dia hoana. Ça va? Fa karaha koa neny miaraka lehilahy mazenga. Miadana. Tsy hoe anao zao fa tia volako hoe voalohany foana. Non. Après vao manintsy. Eto baka za mizaha lehilahy mazenga fidèle. Za karaha falova e? Za koa fa karaha. Za tegna love mandilatra anao. Tafiditra. Ah bon? Io tegna metafisitra anao. Alors za mbola tsy nisy raha natao fô mbola anao fa magnara aminaka. Oui, toetrinao. Tao le rehantsika aory amin'ny villa aory. Anao calme. Mangala tanao zao ataontsika misy guerre entre Juliana direct ena. Angela. Oui, Juliana Angela fa nisy partie bako entre le parc amin'ny Angela. Fa anao tu restes au centre. Anao zany tsy dia nitraka voyage loatra hoe gauche droite fa nitra centre. Karaha zany olo mety aminakay satria toetrako karaha zany koa. Za olo tsy tia la guerre ma. Ke zay marina ndraiky Juliana namako fa sarotra aminaka zegny i Angela non Juliana namako. Dia Angela io tsy magnavakavaka koa aminaka azy non. Plus ouvert. Izy sans façon aminaka dia sarotra aminaka zegny direct hiavaka aminao Juliana alors que Angela io tsy méchante avec moi. Tsisy raha nataona anao. Io dia za lasa miô foagna. Za mandeha ty mandeha ary fa za tsy maloloza tsy dirako. Karaha zegny. Lasa hypocrite bako anao. Oui. Angela aussi, elle est gentille. Za tsy miafafa amin'ny Angela, za tsy miafafa amin'ny Juliana, dia fa karaha zegny. Raha mety ataoko fo za magnitsy rô. Voilà. Za mandamigny rô fa ilay mahadiady maromaro tsy tia. Misy raha mandalo io. Hermérique. Ino Hermérique? Avec Angela. Izy resaka taminakay Hermérique hoe Angela zegny. Tia.
mety mety aminazy le Manko tsisy raha atao ny tsy mivolagna tsy haiko zao feky fa iteny aminazy fa ataontsika ombezy donc manapa-kevitra resaka raha amin'ny lehilahy na tsy majega. mandilatra anakay fa tegna aloha à 600%. Ah bon? 100 000% misy tadiavinao de manko tegna maro Ma je suppose misy sakety. mila pimentena zany amorotsikonao ty sakafo mila atao raha masekaseka tsara arrosena pimentena karaha igny izy manjary saka koa mama tsara Trop. Angawa kagaga. Ouais. Sarei que não manjo. Sei que desco sarei que digo. Assim, mbelanareo raiky eto koa Assim era juste. Ok. Donc 5 minutes c'est era be. zahay koa mila courage kely Courage, frère. Ngomanga io. Mbo afaka fô. andeha andoky edy Ok. Desinao ia maza. Ah tsy lavitra ambady. any oi D'accord. za andeha andoky Non, non, je vais me préparer. Non, yo, ça y est. Ambady. Ana ity calme. D'accord. Ai mikiraronao mai. Ça va toi? Desinao ia maza ty la olo ty. Ah, aloha tsy lavitra. Desinao raha ty ala tsy ka olo nao ty zaka. Nao fa tsy Ah, aty sa. Zay tsy fombantsika magnano raiky raha raiky. D'accord. Ay ma Ah, eu me liga que você vende isso Lasy ty ny lelo koa nisy ty fa. Ok. Azo. Grave koa ragna azo. Ok. Oups. Ah, miala tsy ina ngelingelina regny koragna tao. Ah, lafa tsy fa ela ty tegna ataoko anareo io fa karaha sarotsy biko manabataba koragnan'olo. Vita après amindray zay reo fika atao juste tsy ela juste boko no manokorana. Ah, ino mara tsika volaniko. Ah, za zay mba magniry zay tegna no RDV ndraiky anao zay niany. Asa misy fotoagna zegny asa mifiry zegny disponible anao zegny. Size. Ah, tu que zano tiwe. É. Ndraiky tampotampotaminao fa. Chamar zegny tegna rendez-vous aminaka. Mikoragna aminaka. Mikoragna ino amizay matsika. Mikoragna nino anao eo aminaka. Resaka nino. Zay ndraiky antirantsika arivo ndraiky. Ok, ok. Za libre fôgna de kofa libre anao mety kainao fô za fô androandro hely za boaka eo. Indi tandregny raha volagninao izy sa ino andeha volagninao zegny fa vôgno zany de tandregny. Ok. Kainao topinao fô za de zafa. Zay. Ok. Karaha zay zafady nangelingely. Non, ça va. Oh, mana faiz eh? Ya ya.
Salut. Salut. Ok. Viro que fatia também, né? Oui. Peraí. Alô, aí, passe. Mentira, mas eu. Nem desvi. Ouais. Mas o pesca, né? Ah ouais, merci. Avec plaisir. Ça va, non? Oui, ça va, et toi? Ça va. Voalohany zegny tegna isaorako betsaka anao tsy ny refusé demande nakanarandregny taminao. Ke navy zay fotoagna zay tsika apare raha jiaby. Zany tsy safidy andeha nagnano nizaha tamin'ny lalagna tary somary nisinisy maleny fa raha koa boka tiagna zay tsy tampina zay maleny na tsy raha be lena. Ouais. Zaza boissonnany. Inavy anao nifidy fruit zegny voanaloana. Izy koa mikatakata ndraiky za boka alo tia sport mikotsina zay za dia katakata ty zegny. Ah, donc Letchi ndraiky zegny hitako zay anao raha ngô tsika voavy igny hitako anao fa tia amin'ny letchi io tsara manky za anao. fan letchi. Ok. Karaha zay koa manga zegny. Misy dessert tsara. Za koa namizanao mizaha sourire anao fa raha za fa karaha misy raha mibiagna zay agnatin'ny fona akany sery. Anao ndraiky somary masiasiaka ndraiky fa tegna tiako zegny façon-nao zay toetsinao tiako zegny variana za mizaha. Oh, merci. Fa izy koa azonao tamin'ny antsika voavy voalohany fanody zegny antsika nikorokoragna tambany tao. Miaraka tamin'ny namantsika jiaby io zegny. Za ndray manginy izy boka. Za koa misy raha beka za tsy mbola za manginy za mizaha. Tsy haiko teresika any volagna hoe ampivolananareo olo manginy volagny taminaka. Boko rô nivolagna azovy aminay volagny tianao volagny obligatoire ho izy. Za tsy tsy volagna tamin'ny fotoagna io fa za zay karaha teo zay aleo volagny tsisy raha mampamagnitra zay. Anao nitohiniko voalohany tamin'izay izy koa azonao ono. Azoko anao. Fa izy tamin'izay somary anao miaraka manafo zay tokiky rô nagnajoatso. Fa izy izy koa raha nidinidiniko izy tegna izy io za tegna tiako tegna laniko zegny laniko koa kaboka edy makoba. Makoba edy? Lany jiaby isaka amitaolany. D'accord. Nanao jusqu'à amitaolany. Sady kaboka préféré koa zegny makoba. Zegny feky donc ampanginy za. Izy moa anao mikoragna be karaha ty koa. Za mikoragna loatra feky. Mihevitra anao manginginy masiaka igny. Za masiaka koa raha tsy tiako. Marina ndraiky. Fa ndraiky tiako za koa zay viavy masiaka io zegny. Tianao viavy masiaka? Tiako be zay tiako. Izy koa samby olo zegny amin'ny tilinazy fa karaha naka viavy masiaka tiako araka masiasiaka igny. Igny mety aminaka marina. Ça, merci. Merci. Avec plaisir. Ouais, merci à mon invitation, surtout à mon fruit. Raha tegna tiako io. Fa hoe hitako be effortnao taminazy ty fa kanefany za aloha tsentsiky hoe za zegny zanao zegny ndeso karaha namagny za mbo tsy za aloha tsisy fitiavagna aminao fa anao ndresiko namagna fa na de zegny anao zakivy anao beau anao costaud anao surtout anao romantique koa donc za sûre anao ahita viavy ato amintsika ato ahitany mendrika ho anao fa za aloha anao ny resiko namagna tegna namagna fa
merci taminazy ty fa na za tsy aiky tombely nahita stylenao jiaby io petsaka tsara le hoe le tegna nafinaritra le aminazy koa na anao nifidy fruit tegna tiako tegna misy effort be anao fa kanefany za alô tsy endriky misy fitiavagna aminao tsisy fitiavagna aminao feky fa anao ndraiky karaha namagna na dia zay tsisy aviany rafirafy edy e tsisy raha fa sy tia hoanintsika foa fa za iny e mety mangala anao merci isaorako ediko anao koa mivolagna ny marigny baka ampoanao zegny satria izy koa nitanako fa taminaka tato zay mety mivadiky raha hafa zegny izy karaha zegny isaorana anao namosany baka ampoanao zegny regny izy io fa izy zay fataon-draha zegny olo mamitagna zegny tsy voatery sanandra zegny azo raha mody bakao fa tsy maintsy misy fotoagna zegny tsisy raha azo mody bakao misy fotoagna mahazo aza kivy tsisy raha makivy aza kivy fa za sira mety hitany tianao fa anao fa anao aloha araka ny volaniko zegny anao ndraisiko namagna fô fa tsy ndeha araka aminao misy à notre amitié. Merci. Bref, isaoragna anao na tamin'ny conseil zegny na tamin'le raha naboaka ny fonao anao boka zay fitafitika zay tsy de tsara anao io misy viavy mavita karaha zay boka asareo zegny anao zay fa tsy anao zay tsy ino tsy lanin-drofa hoe zay karazagna hoe karaha toko hivolagna izy zegny nalitanao fotsy karazagna test raha karaha igny zegny izy fa tsara anao direct naboaka anao hoe za olo direct anao tsy de olo zornaka za ndraiky nisy maveny sy maveny mahera ty anao tosegny ma mahera tiako anao mahera ty atsika raha mahera tiantsika sa mahera tiako mahera ty anao ntsika jiaby It's not a secret I try to hide. You know it won't be. Everybody needs a soul, beautiful melody. Efa kuranga lega za magnontany anareo ty ka koa makabarony son zegny ery meriky ro manafinaka aby ty zegny ery dite RNJ baka io tsy magnano izy antsika mila hagnano son igny ka koa ma position mambatao atsika maty magoja anefa iligny ty bon appétit tsika jiaby za ndraiky misy question demandaison fô de demandaison efa agnotanigna fô naka tsy obligé legna maly ndraiky izy ziany afaka nomaly atsika nikoragna tamin'ny sainigiagiaka tamin'ny chambre zao tsika jiaby zegny nagnaboanao sarinao ta l'époque za nazonao sary ta l'époque amizay zegny anao nivolagna hoe voilà anao tsy volagna raha firy boka fa anao nagnaboaka sary za amizay volagna nitana fô anao toy là ce que j'essaye de comprendre le prends pas mal c'est juste de la curiosité. Ce que j'essaie de comprendre, c'est que anao tamin'ny sary naboaka anao zay igny zegny karamba manafo me dérange fo zegny anao zegny oui et pour iny zegny tiako zegny iny le antony zegny nivinanao namadiky façon zegny nivinanao préféré anao c'est juste de la curiosité tsy anao feky Baka kibondreny. Ina koa nakabikibondreny am'izany le. Non, t'es pas obligé de répondre de toute façon. Mira fi ino anao mazavana atody vandravandra raha koa bolagna raiky zegny rô mazavana C'est juste de la curiosité. Je voulais juste savoir. Za tia ary mety matoko za mety maro na camaradinao na faninao zay mety maro magnontany raha zay fa tsy sakindreo agnontany izy anao. de toute façon je m'en fous
Voilà. Pareil que tu fous. Bah, tout le monde sait que tu t'en fous, oui. Sara mazavan drakatra. Nafan takare vile tam lono zing. Ravana. Mazavain cozinha de ar. Mazavain tudo. Você avatara. Vanda sampula. Sampula vira sora nani. Dizer nani. Aí eu vou. Cette vidéo me choquait. Rune kal fasa fuda. Le monde se malan runan zing. Varta na faru que quoi. Ça vous pose problème? Oui, c'est un peu gênant comme question. Bah si c'est gênant, c'est pas grave. C'est juste de la curiosité. C'est gênant. Si ça vous gêne, je rentre chez moi. Non. C'est de la curiosité. J'aime Batiahe. On essaie de comprendre, c'est tout. Il y avait une question parce que aucun par curiosité. Non, par curiosité. Par curiosité, faïs. Moi, j'essaie juste de comprendre blanc. Le prends pas mal, blanc, tout juste question Zatiahe. Est-ce que depuis ni zinreska wala zapoye faut éliminer des tas près Juliana Karambum Rafza photo bon juste maman. Taïa. Tambata nesse. Ah ouais? Oui, 2 fois. Tu t'as dit quoi? Ça tire. C'est problème, não é problema, não vai ser já na piara que é blacagari. Non, mais non, entends, je te jure, tirer. Zene blanco. Tirer. Blanco se fagarim. Tirer. Oui, tirer. Eh, janin kilen gatin gamila tspepek ni kamila pirpik. Zala essa daga, est-ce que zabaka éliminer, né vai éliminer des hommes para te malhar zako de tirer. Mais pas du tout tirer cousin. OK. Même il part que ça fanny namna zama bonjour des magan bonjour. Les fois tirer comme ça, il t'a poudre 2 fois déjà. Bonjour tirer. Non tirer cousin. Anaru. Oui, nawe tena nawe tena na mafumafa tena chi Carambinha Maria. Rajinha já pensei. Amna kande que me se bara uma vez, digo o cão está na. Já me se meio só metendo na pangais. Eu fazendo aqui América embolação couple Dernière minute. Ah, anaronek na couple na couple combina manafa za dingue. Momba journée niany zegny ça va. Fazeny ino niresaka tamin'ny Angela satria za zegny ninvité izy niany de tonga fotoagna zegny izy ninvité zay fasafasa nikoragna de za nidragy izy zegny satria raha izy fa ela zegny raha miala kely am'foka raha efa tiky raha tsy voatanany manafo zegny nivolaniko la vérité naka devant izy teo or izy namaly juste ami volagny taminaka fa io tsy sino aby tsy problème io fiainagna jiaby io tsy voatery agneky satria izy tompony choix koa mahany rabe amio izy de za tsy nakalagy tsy magnino volaniko de juste reste ami. Salut. Za ndraiky tsisy raha volagniny maro fa za ravoravo zegny manafinakabo zegny nisy erery devendrô. Za ndraiky zay tsy de ako firy nandalo tagny fa regniko fo zegny misy hanigny filingo tagny. Ke za fo zegny malahelo za azy io zegny fôtony na basta na erimeriky zegny tsisy mba nitondra hanigny niny manafo za niambigny tanàna tato zegny na hanigny hely tsy ndesinjononaka. Zay tegna lera tiako volagninao zegny basta zay mpijavatanaroe na morceau raiky tsy indesinao niny manafinao. Erimeriky koa nisy légume na naforiforin-draha manafiko igny mikotrakotra ngia ty tsy fady régime akoreky. Mba tondrasaka reo kare zegny ko mapoinsa raha na tsy mapoinsa raha zeky ibony manafinareo zadigna fa manafinareo ty tsakola. Tiako volagno mba mivolagna gaskara
Hey!